បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូទី10ក៏ដូចជាលំហាត់ទី10ផងដែរបាទនេះដើម្បីបានទម្រង់ដូចគេបែបនេះតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទតោះយើងចូលតូមេរៀនទី10របស់គ្នានេះជាមេរៀនទី9សូមចូលទី10បាទសូមចូលទី10បាទខ្ញុំសូមចុចនេះ2ដងដើម្បីមកមកនេះយើងចុច Ctrl Shift In Enter បើសិនយើងចុច Ctrl Shift Enter វាហត់អាហូបហត់មកតាមយើងទាញវាឡើងលើវិញអត់បាត់អត់បញ្ហាបាទចុចដាក់ថាលំហាត់ទី10បាទលំហាត់ទី10ចឹងមកបាទ Enter ចុចក្រោមមកអញ្ចឹងយើងមើលលំហាត់គំរូគេឲ្យយើងធ្វើអីនេះក៏យើងសេអាចជនវិទ្យា in Cambodia បាទបាទយើងសុំសេទីសិនមកបាទជនវិទ្យាបាទដងឡើងវិញមកជឺ never city in Cambodia Cambodia បាទតែគេឲ្យនៅកដាលណាមិញនេះនៅកដាលបាទដាក់នៅកដាលមក5កដាលមកបាទតែទំហំប្រហែល12មកបាទហើយអសរ time យូរមែនមក complete នឹងអសរ standard មិនគេហើយយើង enter ចុះក្រោមតោះឡើយយើងមើលកលំគេអញ្ចឹងវីដេអូទីប្រមាណនេះខ្ញុំបានបង្ហាញហើយអញ្ចឹងនេះអាប៉ានីតោគេហៅថាជូដេកអានេះហៅជូជូឈូជិះរອບជូឈូឃើញមែន1 2 3 4 5 6 7ឈូ7ណាឈូ7ដេកមែនបាទបើយើងហប់នេះតោះ1ហើយមកប្រឡោះ2ប្រឡោះ3ប្រឡោះហើយអត់មានណាបន្តណាកាត់វាទៀតមាន3ប្រឡោះហើយតែយើងកំរោបវាអ្វីតែគេកាត់ហើយនេះបើយើងឃើញបន្តមកវាកាត់តែម្ដងអញ្ចឹងប្រឡោះហ្នឹងអត់មានឲ្យហប់វាអត់ថោហើយទីយើងហប់ប្រឡោះនេះតែវាអត់មានតនកាត់វាចេញអញ្ចឹងអាចទៅលើមិញមែនណាអាចឈរមែន1 2 3 4 5 6 7 7ប្រឡោះដេកមែនមកប្រឡោះ2ប្រឡោះ3ប្លោះ4ប្លោះ5 5ប្លោះអញ្ចឹងដេក5ឈរ7តែយើងចូលទៅពាក្យថា insert table insert table អញ្ចឹងអាឈរមែនឈរ7ដេក5មិញណាជាក្លាំនេះដេកអញ្ចឹងដាក់5ត្រូវហើយអញ្ចឹង row ឈរជាងសុំដាក់លេខ7មកបាទជាងអូខេមកគឺវាចេញឲ្យយើងបាទគេលំហាត់គេឲ្យយើងសរសេរដាក់ highlight កន្លោយតោះហើយយើងសរសេរតែម្ដងហើយខ្ញុំសុំអត់សរសេរនេះមិញទេបាទមេរៀនគេមាននេះទីតែយើងអត់សរសេរទេនឹងបងប្អូនក៏ដូចជាបងប្អូនសរសេរខ្លួនឯងខ្ញុំសុំសរសេរអសបាទសរសេរអីក៏បានបាទបាទសរសេរហើយខ្ញុំចូលទៅពណ៌ថ្មីនេះខ្ញុំសរសេរទៀតបានទេបាទឆែកខ្ញុំថាយើងទីហោបាទអញ្ចឹងមកអញ្ចឹងយើងដើម្បីដាក់ highlight កន្លោយទៅមិញយើង select ទៅវាទាំងអស់មកបាទតែអស់ចឹងមកយើងចូល home យើងយកអីគេនេះចូលនេះមកបាទ text highlight color ហ្នឹងបាទអូមិនចូលហ្នឹងទេបាទអស្ចារ្យមកសុំចាំតិចទៅស្អីបាទនេះបាទឃើញបាទណាបាទអញ្ចឹងយើងម្ដងទៀតបាទខ្ញុំសុំម្ដងទៀតបាទសាមញ្ញឡើយនេះបាទអញ្ចឹងយើងស្លាយលើវាមកបាទទាំងអស់មកហើយយើងទៅជួយកាកុំព្យូទ័រវានៅនេះពេលយើងស្លាយវានៅនេះអញ្ចឹងយើងចូលប្រឡោះនេះបាទយើងចូលប្រឡោះតែពាក្យថា design មកហើយយើងឃើញពាក្យថា shading ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចូលឲ្យហ្នឹងមកយើងរើសពណ៌នេះចុចចំឯត្រីកោណទូអញ្ចឹងរើសពណ៌មកនេះចាំបានពណ៌អីក៏បានដែរបាទនេះឥឡូវសូមដាក់ពណ៌នេះចុះបាទពណ៌នេះចុះបាទហើយបាទអញ្ចឹងនិយាយធ្វើម៉េចទៀតមេរៀនអញ្ចឹងម៉េចទៀតឲ្យយើងធ្វើអើឲ្យយើងកាត់អានេះឲ្យយើងកាត់តែបន្តទៅចេញមួយអានេះមួយណាអញ្ចឹង2យើងធ្វើម៉េចកាត់តទៅចេញអញ្ចឹងយើង
cắt tóc chứ sợi mất này bà sợi là pi đúng mất này thì đã ra sờ trong này nó cũng như sợi đường mối pi thì mũi tiền mất hay cho bị lều áo dương vô bị cái mời xe này này vì chơi những cái nhé bà vì cắt dương ba này nhé ta là dương và to tiết nè, còn khó mũi tiền đấy anh em bật cái đó chu đây bên màn bà chu đây bên mũi nữa bà mũi nữa này một lọ cái nhé hơi từ lâu mà lớp một lọ đấy cho mình làm miếng mùi đồng bay bán được mà chẳng dương bà click cursor dương trong để pi đo mà bà việc bà này mà bà dương cho insert dương cho pi là table mà hơi dương bà trăm cho họ này dương cho vô mong muối của bà này cho mong bắt vào ôi mà này bà bán dương dây dõi dây tá bà hai là mùi tí đấy niềm đo anh ấy bà sẵn dương kết đấu dương bà trăm thơ pi thơ pi đo này thế ta mà đó các bạn này bạn là sao việc tỏ với smart cái này nhé lời khó một buộc bói mà này là gọi về mình khó này mà đây chứ như thế mạch chứ dương họp mà bà chú đây bên mến mà muối pí nè bấy bốn pram đây mình pram cho mến muối pí bấy bốn pram muối pal bàm pal đây đây pram cho pal chứ thế mạch như chỗ insert nó sống to dương chơi cursor cho mình xem bà này cái cho đi máu bà bảo vệ ăn máu dùng cho inter mới máu vì ai mò clean lên tới vậy tập bay mọi vị cho phần này chứ cho mà mình vô vô bịa table đấy insert vô table máu dùng cho bịa thế insert chắc đây pram nè alert khẩn lắm đây thao hay pram row cho một bal thì đã bal mất ok mà bà anh chẳng mi tha pi đấy cứ cho này pi đấy cho này pi chứ như thằng lục đã cho môi này chắc dừng lục mở dừng select viêm mất nè rồi đã cả sao cho nó như lục nó nè hay dừng cho bị lều áo dừng cho bị mời xe lắm vì lục bàn tay lục hàng ba này chứng chứng cho bị đi eraser mà nè dừng cho khơi nhà nó dừng đã chom cay vì bị khổng bây giờ ở chom à này mà đau tí đây thơ sĩ gì ta bà lục ban đi vì ai error computer ra nhưng bà bị chơi bằng ngày đây bà bà chỉ lục mắc bán đây nhé bà này đọc trên bánh mà bà cái nhé này cái ban đây họ máy tiệt nhà khó không tiệt đấy nhà khó không này chắc chưa gặp mà chỉ gặp mày anh ấy bật cất bật dương cất trụ đấy nhưng mà phải lo pi bị lo bay bị lo ta là ra cái lúc muối giờ họ về này là cái lúc giờ họ về họ bị lo họ mình muối pi bay bốn pram đây pram cho mến nè anh ấy cái lúc hai nhưng bài họ về cho họ bạn đi mình muối pi bay bốn pram muối pel ba đôi mình chăng bà tao dừng click mouse cho mình đi pi đo mà bảo vệ ăn máu cho inter mới mà này mà tao phải nào kỹ với cho inter mình đấy bà chứ cho thiên mà bà này múa insert chứ mất lời pram khó mình pearl thiên mất bà này bị ao dớ rồi nhé tay làm hạt cái mà bà này ăn miếng này cái lục cho lại hay bà mới này lục cho đá như thế mấy bà lục lo cho mất dừng cho select mới này dừng cho đặt ra sơ cho một cái đá lên mất dừng ô mà khó thầm đêm mất dừng lời áo dù vô bị mời xe mất nè bla lục bán đây nhé anh đi mũi tiệt thì cho cơ đã cơ sở trong trong mà dừng tiền tâm á nè lục bán đó cho mời xe lắm bán đây nhé chân làm hạt kéo dừng đã xóa hay đã hai like chân chỉ đăng hai like nữa nè dừng đăng cái này anh đi xóa về họt nhảy mày họt nhảy ra việc để mình ấy chân cái này chân chỉ thêm mạch lấy như xe xoa thì môn sần nhưng xong xe bị chết mà hay em xong đâu đã hai lần khỏi nhưng chưa design mà này nhé nhưng vô bị setting mình nhé để cho nó mới hợp po mới mất po thì em mất và được gặp po nó bán trả dưỡng này sau như cho nó cái đẻ đã cái đẻ mới cho hôm đã nó cái đẻ mất vì nó cái đẻ mới nhé và thằng chẳng thế này vậy chương cho cursor cho nó mới dừng xây sau em mất xây mới trả dưỡng các bạn xây mà thấy dương cho lấy kì
lại dương vô bị tách đại rạch và dương cho là họ sẵn chạm thì bà nhầm chọn phèn rạch đây và nên dương cho insert dương vô bị thả ấy kì tuần này bà design tách đại rạch này nè tách đại rạch bây giờ chia sẻ bọn mà chạm tích rồi thật là phải mang cái số bị bọn đọc ở trên bị bọn đọc ở môi thì bà trong bắt bọn lại mà tôi đây rồi bà này này bà nhìn khởi nè bây giờ sẽ thấy vì vì trên này trên bản thân vì nó đi trong cái dân bạch bản thân dân xe son chẳng này tại vì nó đi chẳng này vì nó không sợ để dân dân trôi lại này chứ bị lều ao mà bà hay dân khơi bị tết đè ra trên này bà cho nó mới bạch mà cho chồng với họ mà so cái dân trong ba một tuần á của bà đây nè và ta mới đi dân trong ba một tuần á này ba một tuần khẳng định mình trong dân chỗ này ba một tuần thảo nhé ta dân trong ở bên nào có đá thì cho đi mất này bên nào có đá cái nhận bà chẳng mê đi nữa chị ạ mê chờ thế thì chị hỏi bà nâng xong mà chọc video thì đọc này thì tâm nắng sẽ cầm tha bọn bọn được chi bọn bọn được ngon ai thử bán complete chụp nên nào video thì đọc mùi mà.